Bacha khan pura time te ki course purile bi ketiaba bacha khan koi thake, "Etu ami khushi napai, etu ami nimite bishi tan ase." Kobo koile etu khali bacha laga problem nai. Kile teacher khan sikhai dia time te etu deep para, etu bhal para tai khan nasikhai, aru interest nadi kena tai khan sikhai thakile, etu piche te etu bacha khan etu subject khushi napai. Ketiaba etu ekdam bia nisina tai khan la mon te rakhi thake aru nabuje. Enika time te bacha khan etu subject tan ase koi kena tai khan bishi boil khai etu subject te. Etu kobo koile teacher laga galti ase. Teacher laga galti mean ami laga bi galti ase. Bacha khan ke ekta subject sikhai dia time te bhal para nabujaile piche te etu subject tan ase kobo. Manu ase to, tai khan logote muguz ase to, napara laga nai, hoilebi bhal para sikhabo lage. Ekta subject bhal para nabujile, piche te tai khan boil khai kena piche te etu subject ketia bi napuribo. Hoilebi janibo lage, ajikali service exam, ki ki higher studies nimite, etu subject chadi kena jabole napare. Kobo koile ami khan NEET exam saile bacha khan koi thakbo physics. Aru kunba khan higher studies nimite koi thakbo maths napare. Hoilebi ki service exam dhorile bi tate maths ase to, arithmetic ase to. Etu karne ami la hisab te bacha khan ke bhal para teacher khan sikhabo lage. Etu kobo koile ami la galti bi ase. Bacha khan ke bhal para bujai kena sikhaile, aru interest di kena sikhaile, sure etu bacha khan nakobo etu subject bia ase. Etu ase ekta teacher laga kam. Stay tuned.